So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs ke dak pensi pangcheng ponjo, lake kopilo chini ma nanglitum. Non ason kagorom ahut ke hedi, lason kecho ke mepiklo, lake kopilo doi. So pini breakfast ke doi pen sira si choponji, athe gorom pik mati di, amatsi doi van doche di jalo, amatsi non doi pen sira si choponpo pi kali, sangpher hedi, lasi choponpo pulo. So nanglitum nanglangdun-ik bomoi de, lake bara sira, bara sira lone kopi lone hedi. So sira lo, sangpher lo hedi. Lang pen nim-et jat-et jo-et jat-et lo, non abangke alang chiphak aphi non abangke harlung along thongponpo pulo. Lapen sangpher ta kaprek kaprek sang do mati di, bara sangpher ta ho, biro heli sangpher ta ho, joha sangpher ta ho, lason kaprek kaprek asangpher do, lata bara sangpher ason asap chingli thoilo hedi, seta bara ke kali, bara ke ekdom chinirpom jam mati di. Lapen labangke hem along kebi adoi pa jo de, hem along kebi adoi si sangpher pen non ke choponpo pulo. So non abangke jo lang-iknon jo, mepik di. Nanglitum neli doi keselam a-video nanglitum langle lang pulote, langdam-iknon, check out kori damnoi neli video along, nanglitum thekpon long-ikpo, hadak neli doi keselam pon a-video nangthan nangche-share pon tang do. Lasi non abangke cholang ho, lake adha dokok lang hedi, duita. Lake adha dokok lang, adha ke cho-et hedi, lasi non la adha abang ta pa-ik vetpo pulo, amatsi non thongpon bomlo jo. Adha o, adoi abang hedi, pen alang anta dung un-epo, keheno ke kali mati di. So labang cham enang, ko mo man tuma doi kebi thu hedi, so bithu nang, labang non abangke sini. Actually dak noklang si bidun si kechelon hedi, bonseta noklang abang avedetlo, amat la sini ta kedoklo mati di, amatsi sini si bidunlo. So nanglitum choma choche ma neliphan mo comment box along than pachini-ik tha. So non abangke la mix po, chopo, anke kaprek akam keklemji do. So hala abangsi main point lo, non abangke chodet lang hode. So hello everyone, non abangke main akam abang vang-anlo jo, main a-topic abang vang-anlo. So main a-topic mane kopilo? Pini keklemji akam abangke pini arni sopik mati di, mane pini det kalilo, non nini nithom arni sopik, arni khorpik. Amatsi laso ahut neli hala osomar atum kejui ahormu kechokdunji pi hedi, teddy bear, lapen mane tula ahormu an, pe ahormu an hedi non chokpiji pi lo, amatsi hodai ke selet ta seletjin lapen apor ta ave amatsi chokchedet tilo, krekre de nang poma. Lasi pini abangke arni ta so-olo, apor ta dolo, amatsi chok-et chokpi-etpo pi hedi. La Surf Excel pen lo jo. Tata ador keso ta kali, 10 toka Surf Excel hedi, lasi enponlo. Kete rong lo selam abangke chokpi-etpo pulo, washing machine along ta adim ave mati di, dorde, amatsi daksi chokponpo pulo. Lapen putula dohoi karni mesek hedi, latum aphan nangkelang kevanglo, banghini bi kangkok mati di, serson ta school pen uthum damdet, gorom ong mat. Lasi dak fan arum si latum aphan kecho ahormu papachobomlo, ahormu kahejik lang-ot. Lasi non abangke neli la osomar atum kejui ahormu kechokpi along hedi, la Comfort ke use pon. La hini do, hini me kolo abang la enji bege la ke-ik abangsi enpon, labang angnimri nime chet. Hala ta ingni mesen hedi, bonsita hala abang kalilo, labangsi enpon pu pi ala hedi. Non kechok abangke tanglo. Dolang, sari pasta dolang hedi, la kechok tang abang lason Comfort pipon bom pu pi ala hedi. So ingni mesen, nanglitum ta pe choi choklo pulote lahai Comfort pidun noi. Ingni mesen pe lahai angnim avelo, mane menthu si so nemreng teng tho lason angnim abangke avelo hedi. Amatsi neli ta lahai si piponlo jo, komat aphi ingni mesen titi pe ri hedi. So adhok ta use ta theklo, mane use si than si than pachini ponlo. So, hello everyone. Non abangke tumi si putula chok mati ti, teddy bear lahai kopi pi ma serso atum kejui ahormu an chokpi laplo. Pen pe ta chok thailo. Pen pe ke-ong non angboi lo lang. Lasi non lahai ape abang du ponpo pulo. Lapen putula ke tumi ke krengkre de lahai, arni khorpik arni sopik bonsita la alang ardi vok mati di tula along ke lang cham vok ke. Amat angsong pon thudetlo, la rosi along si di vek krailo, la kecheng ardi lun pen jongsi rosi along vek pulote rosi chingdur supu mati di. Amatsi arum alang pachiti-er phisi di, adha krenglo, adha lang chiti phak phisi ako non angsong atiam thulo. So non abangke angsong si dolo, krengpo pini an ke di. Tumi ta adha half percent, 50 pen 30% an ke kreng le. Lapen non abangke angsong atiam thu thailo, lasi non abangke ako la pe ri abangsi du ponpo pu ala hedi. Lapen arjang tangtang tung aso penang nangtum pai krenglo hedi. Tinta sarita abangke krenglo, labangke chok tanglo he. Pen non abangke la pe abang lo kedu nangji. So finally, putula kechok an ke kreng pilaplo, adhon ke de thap pilaplo la bed arlo hedi. Kalite ekdom pomat aduk penjat pen lo pomat hedi. Hem karkok aduk lahai ta dokok titi mati di. Amatsi lahai abangke ene bi-o thelak lake pi ala hedi. Amatsi ne bed arlo thap pi arlo chok pi ajat en ma. Lapen mo jongsi dorkar alangtum jui-iji pulote ako en pithu et to he. So non abangke kedo ke kali hedi, seta alang birthday ahut kelong isi hini toys lahai lo hedi, lahai abangke dak bilo, isi hini ke baki an ke ne dak arlo thap pi arlo. So la-an ta choklo pulo, la-an ta hedi he ekdom pomat lo kagorom pen hedi. So chok pi thailo, kreng pamelo lahai ke ho. Lapen pe side mati di ama chok mesenlo, lasi kreng thailo sop ta. Lapen Comfort pidun mati di, angnim abang ingni me-olo. Ayo, kreng laplo sop ta. 2 din kenang lake te hedi, mane ardi olo mati la, tula penjat pen ardi ilunlo, amatsi 2 din lo la kechokpi. So lalo jo. So non abangke hedi, kreng thailo mati putula abangke. So dol doi hedi, neli kechokpi sarkuri aphan. So laso apot abang non abangke chok thai jat thailo, kreng jat lo hedi. Anke angnim abang ingni mepiklo, hala Comfort pidun mati di. So pe choi kechok lason Comfort pidunlo pulote angnim ingni me-o. Mane menthusi ba kosonlo pe dodo mati di angnim hedi, halason angnim abang avelo, lason nem prujin angnim si dopo hedi. Jo. Ne pru jinlo lahai ta, pen la talo. Ne pru pikpiklo. So, baki an ke ne bi pi-et le he. Pen lason comfort pidun nei. Kachini atum dolang pulote nanglitum langdam-ikdetnon. Neli hadak description box along bipo, comfort hedi. Non din bang kachinine abang ke komo he. La pe along pe choklo pulote la angnim kapangnim me aphan kapamem pru aphan pulote la comfort pidundet titi. La choktang ajat et aphisi la comfort pidun nangpo hedi. La jo purpur nangpo, sorhet nangpo. Anke angnim tokphlungpo. So do-o ta nangne ape kom hek pulote asat ta chok. Ba do-o pulote la akap isi thek hedi. La-an pidun nangpo. Anke angnim nim me-upo, nangtum kopi a flavor angnim ke nangji hedi, hadak do-etlo. So aki-ik angnim abang hedi, ingnim mechet amatsi neli abang aki-ik abangsi etlo. Sarita pasta varieties flavor do hedi. Netum sarita lo ka-use ke. So non abang ke aki-ik si abangsi use pon le he ladak abang ke, ingnim me-o lata. So lale yo. Mane latum hormu kebi arji ding ong-onglo pulo hedi, mane non alom arni keso isi akam vanglo, lake la latum putula an chokpi-et hedi. Bi valet pusita la hem karkok lahai aduk dokok titi mati di, lahai aduk si keroro lo lahai along hedi, anke latum juipo lason lo ingthakpo, lason lo ingthakpo, er pechot pechat titi le hedi. Amatsi la arni sopik arni, tumi pini, non alom ke arni sopik arni khorpik mati di, amatsi mathalo chokpi-et te kreng daprang ma lahop ya le hedi. Aphrang phrang arni keso asonte menmen kreng tong ekthe mati, amatsi lahai kedin abang ke ne kam vanglo, arni sopik ahut lahai chokpidunlo, lapen 2 din nang, la 2 din angbongsi kekrenglo lahai hedi. Jo, kecheng ke tar along bilo hedi, alang pachitilo, ladak menmen rusi along lason vek dam linglo pulote ardi hup pu janglun pu mati di, la rusi abang ta ba lahai ta lason cheheno-etpo, amatsi penene dal hedi, haladak abang ke tete pe phitphe dalo, la tar along alang pachiti pamesi anke la alang chitilo, penang an kreng half percent kreng ansi ako rusi along pu vek dam nanglo. So laso adol abang ke Miniso along adol yo. Me-o Miniso along hedi. Hormu mepikpik Miniso along. La ani atum si kevanpi lapai ho. Jo. Soft ta soft pikpik an. Lahai ta sob Miniso along pot saidelo. La along adol kedo-an ke sob Miniso along pot saide. Lalo arni keso hedi. Non alom arni keso akam ke lavanglo. Serso atum aputula terong ong si kechokpi le hedi. So nanglitum jongsi video abang nangli ning nangdokdun pulote like pinon, comment pinon, channel along jongsi kimi pulote subscribe korinon. So gorom pinon along ke bisi lam chethan thelo, video dak si ington-ikpo. Bye.